Ekj ran! Lot ons toop ranen un Gott kjanen lieren. Welkom, leewa Frint. Welkom to dit Program Ekj ran. Dankscheen, daut du vondoag wada doabie best. Mien Nomen es Eduard Giesbrecht un ekj hab hia vondoag Albert Friesen, daut tweede Mol met mie. Et es eene groote Ea, daut du hia best. Ekj well een kjlien bät vetalen, waut daut ieeschte Program von wia. Soo, Albert es en Paraguay jebuaren, en Waldheim oba oppjewossen hia en Bolivien. Kjemt en siene Jugend aul aun, nich een goodet Läwen. Un hee weet gaunz jeneiw, daut hee veloaren jeit, uk wan de aundre nich wisten, aus see wudden nom Himmel ooda no Hal komen, hee wist, wua hee han jinkj. Nu hauden see eene Grupp Frind enjelot un doa wia Heidi un ekj Poat von. Un wie sauten disen eenen Sindach soo owes toop un an wort daut Evangelium väajebrocht. Ooda soo bäta jesajcht, see fruach, waut daut Evangelium wia, un wie fungen daut aun to erkjlären. Un Albert säd ons poa Mol emma, wuarom wia daut nich dietlich? Oba ekj dan irjentwanea säd: Albert, du kaust et aunnämen, daut es een Jeschenkj, waut Gott die jäwen well, eene Radunk, daut du fa emma kaust jerat sennen. Un soo wiet wia wie bie daut Program jekomen, dan wia onse Tiet aula. Soo, Albert, woo jinkj de Jeschicht dan wieda? Woo, du best soo nu, un waut du dan seenen deetst, wia daut, wan du daut wurscht aunnämen, dan wudden de groote Trubbels äwa die komen. Soo, woo jinkj et dan wieda? Sí, un dan, sí, met de Tiet, ekj säd bloos, ekj wudd aunnämen. Soo, daut es dan waut doa komen wudd. Un de aundre Dinkj, ekj wudd et bloos fa mie. Sonda ekj wudd et bloos fa mie, wan fa de aundre wudd ekj daut dan uk nich doonen. Sonda daut ekj ut dit rutkomen, daut ekj opp emma wudd veloaren gonen. Soo, du dochst eefach een bät soo, du wurscht nu irjentwaut doonen un dan wurscht du daut fa emma fa die hoolen. Soo, jo, soo, du wurscht bloos seenen, dien Läwen to raden un dan foadich met de Sach. Jo, un soo, daut wudd de aundre nich aundoonen. Aha. Soo, jo, daut entscheid ekj mie soo, daut must nu sennen. Un fuaz dan bäd ekj met, aulsoo jie bäden doafäa. Un dan bäd ekj doa met un dan en Jebäd, ekj weet krakjt, ekj haud miene Uagen too, dan bäd jie doa. Un ekj bäd met. Ekj docht goanich aun daut Jebäd, sonda ekj sach bloos, nu om atelje Moonat wieda, sach ekj, doa kjemt waut. Oba dan deed mie daut wada, doa en Jebäd wada, bloos mie selfst tofrädstalen. Hey, daut, ekj wull daut noch nich to miene Elren sajen, nich to miene Frind, aundre Frind, sonda nu well ekj mien Läwen raden, daut ekj en de Eewichkjeit wudd jlikj nich aunkomen, jo. Un dan, aus wie dan jebät hauden, waut feeldst du fuaz hinja daut? Un dan hinja daut, dan feeld ekj mie gaunz, gaunz aundasch. Aus eene gaunz niee Persoon. Un ekj feeld daut eefach, aule Dinja, waut ekj bat dan deed, dee wudd ekj nich mea doonen. Ekj feeld daut eefach, un daut sent dan, woo sea de Proow wudd, oba ekj wist daut nich mol de Proow wudd mea soo stoakj komen, daut ekj daut wudd wada doonen. Soo, daut es waut ekj eefach feeld dan. Ekj kaun mie besennen, von aus wie foadich jebät hauden, du kjikjst ons aun un du fangst soo aun to frintlen, daut jinkj soo to seenen, wiels, wan daut, wie du nu aum Owent äwa toop jewast un du hast emma wada jefroacht, waut es daut Evangelium, waut es daut Evangelium, ooda waut bediet dit, ooda waut bediet jant? Un daut wia aules soo schwoa, daut de Loft, du kaust eefach spieren, daut spieet sikj meistens aun, met Massa kaust de Loft derchschnieden, soo schwoa wia aules doa. Un dän Moment, wua, du wia een Krauns Junges, oba bloos du hast nu metjebät, dän Moment, wua wie Amen jesajcht hauden, dan sach eena, woo daut oppdachen deed. Daut aules, daut Dunkle, aul daut Diestre, aul dise Macht, dee haud veloten, doa wia bloos waut Nieet, nich soo? Jo. Un ekj kaun mie denkjen, woo wie die omarmen deeden un säden, du wieescht ons Brooda nu, du wieescht Poat von onse Famielje un wie wieren bloos sea froo. Un ekj jleew, du uk. Jo. Ekj kaun mie een Dinkj besennen, aus ekj dan, aum Fruach ekj waut dan, wan ekj wudd met mienen Brooda doll sennen. Wiels wie hauden emma väl Trubbel, jo. Un ziemlich met doll to doonen. Un daut wia eefach, ekj wia eene Persoon, ekj kunn nich aundre Menschen lieden. Soo, daut es waut ekj emma mien Trubbel haud, een groota Poat. Soo, ekj kunn nich aundre Menschen lieden un mie stuak emma eene groote Wut. Soo. Un dan fruach ekj no, waut dan, wan ekj wudd äwa mienen Brooda doll sennen, ooda waut dan, wan doa wada waut Dollet häagonen äwa Menschen. Daut ekj wia emma sea veoajat äwa Menschen. Un dan weet ekj noch krakjt, waut dee säden. Wan mien Brooda mie dän näakjsten Dach met Homa aum Finjanoagel däwd, wan daut Bloot dan rutkjeem, daut es daut meist daut weetste, waut et jeft, aum Finjanoagel. Dan sull ekj wada, wan ekj dän dan trajcht brellen deed, dan sull ekj wada trigj no Jesus komen. Soo, dan sie ekj näakjsten Dach schaufen toop un fuaz ieescht opp mien Schaufen, dan schauft met een Drot ooda waut, un dan knackt et eemol aum Finja. Laden. Soo, dan weet ekj, dan jinkj ekj wajch, dan docht ekj soo, wan ekj een Dach evangelisieren woa, ekj woa eenen aundren Wajch nämen, om daut dan. Wurscht nich dän Rot jäwen? No, ekj haud noch eenen bätren Rot. Okay. Soo, oba halpt Gott die dan, daut du kust daut äwakomen, dise Wut? Jo, jo, ekj wia doa gaunz loos von. Ekj, jo, ekj bruck nich mea kjamfen dan. Wiels, ekj jleew, wan Gott aun onse Sied es, dan kjamft hee fa ons. See, see, daut es soo. Wow, soo nu hast du erläft, daut aules, waut du ieescht aun mie wia, wia uttobrellen, ooda waut emma dan to doonen, daut wia nu opp eemol aus wajch. Jo, daut wia aula wajch. Wow, qué lindo. Soo, un woo wia diene ieeschte Stoop aus een Christ, aus een Kjint Gottes? Soo, du hast nu waut aunjenomen, nich soo? Du hast noch nich aules bejräpen, oba du hast Jesus aunjenomen. Daut eene hast bejräpen, nich soo? Daut Jesus wont nu en die bennen. Waut wieren de ieeschte, daut de ieeschte poa Doag aus Christ? Jo, un en de ieeschte Doag läft je eena soo, wan eena Christ woat one Sind. Wan eena vesieekjt soo rajcht to sennen aus waut et jeit. Jo, un dan sent een poa Moonat, ooda sent een Moonat, poa Moonat soo vegonen. Un dan fungen de Menschen aun to jleewen, ooda Sam, miene Elren, wiels wie hauden emma mank Terere. Drugs. Drugs emma mank, wiels doa wia waut aundasch nu. Dien Läwen wia soo aundasch. Jo. Hast du to kjeenen waut jesajcht? No, ekj nich. Ekj saj, ekj well mie raden, jo. Un no, ekj säd nich, nuscht. Un dan fungen see aun to beduaren un dan daut wie eefach, daut ekj Drugs aunjenomen haud, wiels ekj wia aundasch. Un nä, daut wia gaunz waut aundasch. Un ekj wull daut oba wada nich räden, ekj wull daut nich erkjlären, waut doa jeworden wia. Un dan äwa dän Tiet kjrieech ekj von sest wua to hieren uk. Von sest wua to hieren, daut mank some Jugendliche wia waut aundasch nu passieet un daut Waldheim eefach en eene aundre Tiet nenjinkj, jo. Un waut passieed dan, aus daut soo wiet wia, aus de Norecht soo wiet wia? Un dan, jo, dan kjeem de Norecht von Paraguay. Daut wie ons bekjieet hauden. No Waldheim. Un dan, jo, dan funk daut aun, dan funk de schwoare Tiet aun. Un dan wort mie jefroacht no daut un ekj deed ieescht uk emma aules veläajen. Un dan wort mie daut jefroacht un dan, ekj wull daut oba nich rutjäwen, werkjlich, ekj must bloos. Daut deed bloos soo. Jefst too, waut du jedonen hast. Jo, ekj too un schad ekj mie gaunz ut. Daut es wäa ekj wia un ekj säd, daut es waut ekj mie aunjenomen hab un ekj kaun seenen, waut mien Läwen, waut aundasch passieet es. Un ekj wull eefach nu opp daut wieda gonen. Un waut wieren de Schaftich doaräwa? No, no. Dan wort lang jerät, dan haben see lang jerät un eefach mie von daut waut wajchleiden. Oba ekj wist daut, waut en mien Hoat passieet wia un daut ekj eene Veendrunk jekjräajen haud. Un ekj wull nu opp daut gonen. Un soo, dan sull ekj daut dan auflajen, sull ekj disen Gloowen dan auflajen. Wiels dan wort mie wada väajehoolen, un wie sent von Paraguay wajchjetrocken un bloos wäajen daut Evangelium, waut du nu hast, un nu jleefst du 16 Joa kjliena Jung, nu jleefst du daut aunnämen un nu jleefst du uk aul de Jemeent väa to sajen un nu jleefst daut un jant. Un no, ekj säd, daut es nich daut. Ekj sie mie eenich jeworden, Jesus to foljen. Un ekj säd bloos eefach, wie motten Jesus aunnämen. Soo, von waut wie sent wajchjerant, soo, daut sach ekj fa faulsch un wie motten eefach nu trigj no am komen. Soo, un waut passieed dan? Du sajchst, ooda hast nich enjebackt. Von wua kjrichst du de Krauft, nich daut auftosajen? Jo, de Krauft, dee kjemt jlikj von dän Heiljen Jeist. Soo, eefach werkjlich, de Heilje Jeist, dee oabeit stoakj. Un aus ekj daut säd, daut wie musten Jesus en onse Hoat uk aunnämen, Soo, see sent wajchjerant von doa, doa mott wie trigjkomen. Wie motten daut doonen. Soo, dan wia ekj, dan sprunk mien Voda opp un dan funk daut aun to doonen. Soo, haft hee die väl veduacht ooda veschloagen? Jo, dan deed hee goot. Oba dan soo, deed hee, dan sull ekj dan emma aufsajen. Noba dan bät un fruach, un dan wull hee emma han, ekj sull aufsajen. Un nu, ekj säd daut nich auf un dan leef wie dän näakjsten Dach. Dan fuaren wie nom Eltesten, jo. Un waut passieed dan? Un dan, aus wie nom Eltesten kjeemen, dan, jo, wie kjikjten biem Eltesten, sauten ons doa, un dan säd Papa, nu jleeft dee uk aul, wie motten ons Jesus aunnämen. Wow, docht ekj soo, nu fangt hee aun, daut Evangelium met to deelen. Un dan fruach de Eltesta mie, woo väl Joa best? Dan säd ekj, 16. Dan säd hee, best du nich 21? Dise Entscheidunk kaust du nich nämen. Un jo, ekj kunn noch nich dise Entscheidunk nämen. Waut docht ekj uk soo, ekj haud mien Läwen gaunz utjeturnt. Ekj kaun nich lenja opp disen Wajch gonen. Un nu noch luren bat dan, waut dan, wan waut aundasch mank kjemt, dan go ekj met een ladjet Hoat, wan ekj met de Doot kom, met irjentwaut, dan go ekj met een ladjet Hoat un sie fa emma jet veloaren, jo. Un jo, dan erkjläad hee mie de Jeschicht, dan erkjläad de Eltesta mie de Jeschicht, woo see sent von Barto wajchjetrocken, en dee Jemeent doa, en dee evangelische Jemeent doa. Un erkjläad daut han un trigj, woo faulsch daut aun un von waut dee oppjestonen wieren, dit un daut. Un dan funk ekj äwa dee Tiet aun to twiewlen, meist. Opp waut ekj wia, dit, wiels wie wieren een poa Junges un dan wort mie enjebilt, daut wieren aules faulsche Profeeten. Soo, jo, wieren faulsche Profeeten un nu steit daut hia mank ons uk opp. Soo, dan hab wie met een poa Junges haud dan, hab wie mol een bät jerät, soo, un woo wie aunwenjen, nä, wie sent 16 Joa. Waut jleew wie de Menschen to sajen, waut doa 60 sent, nä? Haft dee mea Erfoarunk. Dan see, no, wie lijen loten eemol un näakjstet Mol wada wada. Waut woa wie nu doonen? Waut näm wie fa eene Entscheidunk? Un jo, un soo kjeemen wie dan wieda un dan eemol, woo dee mie daut soo rajcht jeef, daut ekj een Tieekjen kjrieech, daut ekj mien Läwen werkjlich met Jesus wia, daut wia, aus dee mie daut säd, dan, daut ekj noch too junk wia, om mie Entscheidunk nämen, fa Jesus to läwen. Soo, doa haud hee mie een Tieekjen jemoakt un dan muak ekj mie too eefach von daut un dan haud see die, nu wia see secha. Jo, nu wia ekj mie secha, opp waut ekj stonen deed. Soo, nu meent daut bloos noch gonen. Un dan, waut säd hee, du veschloagen kjrieechst, daut wia aules un dan. Jo, un soo, daut es waut hee dan mie doa väahoolen deed, bie mien Eltesta, un dan sull ekj daut noch aufsajen un dan veschiedne Dinja Vejäwunk froagen, un dee hilt mie aulahaunt Dinja väa. Un ekj deed daut jlikj, un dan säd hee bloos, daut wia een Hus un derch doa, jo. Un dan wia ekj no Hus, un dan klopt dan noch aula. Wow. Wow. Soo, onse Tiet es wada to Enj, Albert. Daut jeit hia woo sikj en ekj ran. Jo, waut kaust du onse Frind toom Schluss sajen? Jo, waut ekj eefach well sajen, metdeelen, daut Menschen eefach nich aum begonen sent, woo see behaundelt woaren, sonda bloos kjikjen, waut Jesus von ons well haben. Un waut Jesus sien Plon es fa de Menschen. Soo, un daut, wan aules rom ons, aules well haben, daut wie sellen aufsajen, Jesus aufsajen, un daut wie nich sellen aun Jesus jleewen, soo, dan daut nich horchen, wiels auleen Jesus es fa ons aum Kjriez jestorwen. Un du hast kjeen aundra, du hast nich mien Voda, un du hast nich miene Mame, un du hast nich mien Eltesta, un du hast nich eene Kolonie, du hast kjeena aum Kjriez jestorwen, sonda auleen Jesus. Un doano met one Sind un Schult, un one waut hee waut oajch jedonen haft, es hee aum Kjriez jestorwen un haft aule Schaund opp sikj jenomen. Un wie kjennen bloos wieda wajch gonen un dan waut opp ons kjemt. Aus wie läwen bliewen, ooda aus wie ons doot moaken, daut bloos sikj jlikj. Soo, eefach, daut wie bloos ons Ziel en Jesus haben. Un wan wie ons Ziel aum Kjriez haben, dan woat Jesus ons aules derchdroagen. Amen. Amen. Välmol dankscheen fa dit Metdeelen, Albert. Du kaust dise Entscheidunk uk foljen, Jesus notofoljen. Un ekj moak die Moot, leewa Frint, folj Jesus no. Daut loont sikj. Uk en dan waut opp die tookjemt, daut loont sikj, Jesus notofoljen. Daut veendat sien Läwen, daut haft mien Läwen veendat un dusende Menschen opp de Welt. Soo, Gott sien Säajen fa dien Läwen. Nemm dise niee Entscheidunk un bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Ekran woat en Bolivien produzieet. Wan du met ons räden west, schriew ons em WhatsApp no +591 77884479. Ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekran@gmail.com.